W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Lubi bratcy, a lubi sotry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Hody steja przed durami, a z tym tej stund, kotroż narodniny nitko Boże świadczymy Jezusam. A dżęsnisza czwarta adwentna niedziela w sobie nas na to skieczni, co je Mać Boża. Prenia osoba, któremuż je hodowny swiedzin też winowana. Ale w tym zmysle zaswiadczymy dżęca wszystkie 4 świeczki, a ja so nadziejam, 4 dzieci budzia nitko zwolniły, to jeno czynsz tutaj dzieło. A dobredka czynsz, a se jo jeno świeczku zaswiadczyć. Pójdźcie. Kniež Jezu Kristče, ty si tvoju mać też nam za mać dał. Dowierujesz so na je swirne zastupnictwo. Prosimy Cię, bo wodać naszych hrychów, a wołamy k Tebie. Knieże, smil so. Kniež Jezu Kristče, ty si na krzyż nies winu całego świata, a rychi kujża człowieka. To dla smimy stajnie za so prosić, żeby nam o to zauszło, štož nas o Tebie dzieli. A tak Tebie wołamy. Kristče, smil so. Kniež Jezu Kristče, Tebie w tutych adwentnych dniach o sobie pytamy. Skróć naszą wolę, a Bożiju, duchowne mocy, żeby adwent był za nas pomocny a żonowany czas. Knieże, smil so. Knieże, smil so nad nami, zmiłot na wszystkie nasze rychy, zobaczmy z czystej utroby oswiecili tule Bożą mšu. Amen. Modlmy się. Wszechmocny Boże, uliwaj prosimy swoją miłość do naszych utrobów. Z Jangelowa poselstwa wiemy, że jest Chrystus Twój Syn człowieczył. Daj, żebyśmy przez Jego cierpienia krzyż do krasności ołastania dojszli. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Micha. Tak ryczy kniez, ty pak Betlehemie Efrata, najmniejszy dremie z plami Judy, z Tebie mi ujdzie kniežiciel nad Izraelom. A jeho pokad sa do zajszłych czasów, do dawno minionych dniów. Dodla u nich Juda hać do czasa, zo jeho rodzaca porodzi, a zbytk jeho bratru so wróci k synam Izraela. A on ustupi a kraluje w mocy knieza, a w majestocie miena swojego Boha, a bude bydlić w pokoju, przetoż wulkije hać na mieze ziemię,
On sam bude pokoj. Słyszeli jsme słowo Boże. Tebie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Bożo. Tebie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Bożo. Pastyrio Izraela posłuchaj, kiż nad kerubom aj siedzisz z Jeuso, zbudź swoją moc, a bój nas umożyć. Tebie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Bożo. Bożo wojsko przywobroć so, a poladaj z niebia, a ladaj, a woptaj tun winoc. Szkitaj jun, kiż je twoja prawica sadziła, sadzęk, kiż se skupał. Tebie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Bożo. Twoja ruka niech je nad mużom Twojej prawicy, nad synom człowieka, któregoś se wykupał. Od Tebie so iżo nie ocalimy, woził nas, a sławić będziemy Twoje mieno. Tebie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Bożo. Kněz buď s vámi. Słowa światowszczynia po Lukaszu. We Weihnachtnjach poda se Maria do horu a kvataše do jedného města Judy. Zastupí do domu Zachariasa postrovi Hilžbětu. Jako Elżbieta Maryny postru zasłysza, podskoczy dziecko jej żywocie. Elżbieta był z Duchom Świętym napilnena, a zawoła z wielkim głosem, żonowana z tymi żonskimi, a żonowany je płód twojego żywota. A odkal je mi to, że je mać mojego knieza ke mni przyszła. Że to już lej, jako mi mus twoja postruba do uszu dojdzie, podskoczy dziecko z radością w moim żywocie. A zbożna si, doky si vyryba, za so dopilní, štož puči od knieza prajene. Slyšeli jsme dobro poselstvo našeho knieza Jezu Krista. Liebe Sotra, liebe Bratia, když nicht du o sebe bewusst bist, snacz, wiadomostnik, hucznik, umiec, potom se jo husto prašeja, se ty tun talent iżo przedsomił, jak je se započalo. Znate mi što na trompecie virtuoza Ludwig Güttler, ten pojeda, za je on iżo z 5 letami,
dostał taką czartu harmoniku. To so jom tak lubiło, a Boże je potom tej preni spił raczmą. I wuknął potom klawier, cello, ale hakle jako wyższy szulor je zapoczął ze trompetu, a so zahorił za ten instrument. Od naszego bamża Franciskusa na przykład wiemy też, że je najpierw chemii laborant wuknął. A hakle potom, když je zastupil do jezuitského riadu, by jasne, że bude v cyrkvi skutkować, a nic v nekajkim labore. 1986 je on do Nimskie šišel, so by Frankfurtče študoval. A riadnica, kranická kniežna, ktorú štud zeznal, daj jemu potom do argentinskie kartu posłała ze obrazem Matcery Božie, kotraż te suki rozjazuje. To ten oryginal wysadzenca w Augsburgu, a tam w cyrkwi Świętego Petra am Perlach. Opytowaria ze wszystkich kontynentów, samo z japanskie sziny tam, a zabuchu so modlili przed tym obrazem Matcery Božie, kotraż te suki rozjaza. Bamž Franciskus tym wie, te suki naszego czasa są komplikowane. A to są te wiece, które dzień w dnia słyszymy albo widzimy, gdyż my zasvědčíme nikajke medie. Nicht pak remu, bamže Franciskus je nie ten do kolebki spiewał, że bude tute dziecko juno wielki muž bamž, a że bude on stawić na nasze cyrkwie sobą pisać. Te praszenie za spoczatkom je też na drugich płoninach ważne. To świadczymy klito 800 lat, Kruszczan Wasadak, też wiec. Potem dobimy prać o tym spoczatku. Od wtedy czasa wiele nie wiemy. Tukiż nikt tu niczego napisał, wtedy nie. A što się so hewak przed 800 latami stało, to nie jest tak śmierć zajímawe, albo świat spowalace. W Budyšinie je so jedna kapała samsne leto posvědčiła od biskupa. W Kamieńcu ta cyrkwi, w Kelnie był samo arcybiskup zamordowany, też to je so zapisał w analach. Když chceš człowieka prawie zrozumieć, dobisz wiedzieć, jakie są jeho dzieciace lata byli, co je dożywił, co je jeho sformowało. A za młodych ludzi, którzy partnera pytają, je to wiedzą ważna rzecz. Że ja wiem, co je mój partner dożywił jako dziecko albo młodostne. A czym starszy potom człowiek je, czym byle on rutscho myśli na czas dzieciactwa. A tohle ja młodym też prawił, że je ważne te swojebne stawizny znać. A potom my pytamy, że stajemy w jednym rynku, żeśmy ništo zdziedzili, coś ma so tej łopkować. To nie jest narodna drasta, ale to są też duchowne wiece, duchowne herbstwo mamy. Sztuja się czyta moje dla te basny Jakuba Bartoczyszynskiego. Wszystkie księskie, wirowanskie a porebne knihy, to musisz dżęca w internecie czytać sam. Musisz pytać się za twoimi predonikami, sztuje znano twój pradzied był a tak dalej. A to może też jara zajímawe a užitne być. Gdy chcesz Mariu prawie zrozumieć, potem dobisz też
rozčoladać na to, jak je to započało. O jej dzieciactwu skoro niczo nie wiemy. A my byśmy sobie rady praszyli, co to jeże jako dziecko zaczęła, co se snad inesza, a czy tam holc, tam w Nazarecie. Aber se so bojała, když je tu anđel Gabriel přišel a so tebe prašal. A zavište by ona prajba na také prašenia a pokazała na spočat živenia, kiž by optaty od Božije ľubosće, kajž pola kujža drugo džišća tež. Ale to je zjazane ze osobitými darami. A dženca na tutej 4. adventnej nedjeli stej ona bez središću. Ale pola nije nenživo nikajke talente, kajž po Hitlera, ale o nadpřirodne dare. Todla prajmy Maria je bez richa podjata, to reka Bo je si uzvolil od prenjega vokomika je življenja. Opisać to nikto ne može. A ona by sama najskýre prajva, ja go neviem, kak je so mi stalo, a neviem ty čo odla runie ja. Bo sam je si takrat stvoril ve Marii bydvo svojho syna. A teologija menuje to jednu osobitu nadu. Vačence gracia. A to odla rika Mač Boža, gracia plena, nady pełna. Maria je biehkaj cudobio, do kotrož je butakrec ulał bohače svoje nady. A to dla ne możeš žana vina, pola nie so zadobyć. Z obrazu medycyny bychmo dženca prajli, ona beše imun šečivo všem recham. Po nas je to inak, my nesmo imun. My se narodzimy do jednego sveta, gdzie co wina do wszelkie właśnie uskutkuje. A što jeszcze so nedawno stało w Magdeburgu, to je ten pokazka na to. Wina człowieka hraje schon jednu ważną rolę, szojene na którym polu. My neseme sobą herbstwo na zajszą generację, a to są kmanosti, ale to są te słabości. Dożywiamy za dobre a zło w człowieku wojujete, a drudy so czujemy te kaj roztorani, bezradni a słabi. Ale tu tej sytuacji derečini słyszeć Boży haj na spoczatku żywienia przy księdze, tyż kujżemu z nas praju, ty sy mój lubowany syn, a moja lubowana dżuka. A dokiż na Boży haj twarimy, mam ja te mocy wojować przeciwko złemu na świecie, przeciwko moim słabostem też. A przyszły mi mać Boża pomoc. Właściwie, gdyż było komplikowane suki dzieje. Bo problemy, które zdarza, nie rozrysają nie być. To są generacje chrześcijanów już nazonili. A to dla oni putnikowali. Na nadu nie mistna, dokiż oni wiedziachu. Tam, gdzie się nady pełna duma, tam są te żurba, osobite Bożie miłości. A to dla my te z Bożą nie dziakoni być. So mamy nadu nie mistno w naszym kraju. A so może kujże tam też iść, a swoje należności jej posredkować, a wiedzieć, ona to dalej nese. Na namac, staj to dla w swojbie jeszcze co burza danaj. Tak rec, kajż Jan Kczenik, pucznik być za swoje dzieci. A pokazać, co je chrześcijanskie żywienie. Nic jeno zmysła pełne, ale to zbożone. Za one mi nešto šinesy, štož ne możesz ważyć, a mirić, a obliczyć, a doky tola jod nazoniš, za je to nešto, što żywienie obohaci. A od Marije możemy wuknąć, ka ważna je dowiera. Tak, kajż
w reálnym modzinským spiewie Rika je taki puč, kiž vedzie nas do cíla, gdzie so končí čas. Tam w drugiej styce menice Rika, a bornež bycham, a bornež mił ja hič všetčmu, ja dudzie z Twojej pomocy. Amen. Hody vesele oczekujemy naszemu kniezu Jezu Chryste, kiż się co narodził, żeby z nami dzielił radość a starość żywienia. Czwarta adventna niedziela nam praji, zostaja hody przed durjami. Niech przedhodowna radość nas napełnia, a nas pozbudzuje ju dalej dawać z postrowom, z dobrym słowem, albo też z darom. Prynik czeszczynio so modlachu, Maranata, pój knieże. Tutomu wołaniu so przyzamkniemy z prostwu, zo bychu ludzie też w naszym czasu nazonili, zo je bo nam blisko we všich sytuacjach żywienia. Modlimy so też za všich, kiż Boha nie znaja, za których su hody jenoż termin w protyce. Zo bychu spoznali, zo zady svedźenia so jewi żadość za wiernym żywieniem, za prawdu a za mirom między ludźmi a ludami. Hody su svedźem pokoja a mira. Prosimy za narody świata. Rozswietluj tych, kiż chcedza konflikty przeco hiszcze z hidu a na mocu rozrysać. Mnozy starsi ludzie hiszcze swoje dzieło wukonieja, kajż na przykład nasz pamż Franciskus. Żonuj prócu a wopory naszych wołków a dziedów, ale też niesebiczne a czestnohamtskie dzieło mnohich drugich. Prosimy też za wopory atentata w Magdeburgu, za zemrytych, zranionych a przywóznych. Niech nazonieja, zo je Bóg im blisko a mnozy so o nich starosća, a so za nich modla. Boże, Ty si nam swojego Syna posłał, kojże leto znowa so na Jego naród przyjotujemy. Nech we tutych adwentnych dniach nazoniamy, za si nam bliski, Tebie a Twojemu Syni buď chwała, jak we Duchu Świętym nitko a wieki na wieki. Amen.
Modlitšte sa všichni, aby sa moja váš opos podobal Bože a mocnému Otci. Knieže, nech posvědčí Duch Svatý, když je ze svoje mocu život zbožné kněžny Marie naplnil, tuto na vota položené dary přes Krista našeho kněza. Kněz buď s vámi. Paspěn by butroby. Dziękujmy za kniezy naszemu Bohu. W prawdzie jest nas sprawny, zdobny a spomożny. Za czystania wszędzie dziękujemy. Niebieski Ojcze, Twoją smilność sławimy. Przytoż iże są nam jasni, że nasze pomożenia, a bliskie jest nam nasze spomożenie, nasz kniez a zbożnik, Jezus Chrystus, gdzie przykazał. Przez nią sławimy skut Twojej lubości, a zjednoczamy się z chórami angelów. Śpiewają chwalbu Twojej niebieskiej krasności. Uprawdzie święty syty knieże, a z prawom czekali Twoja stwoba. Przeto jeszcze swojego Syna naszego knieza Jezu Chrysta z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego ożywiesz a świecisz tysiąc świt. A omadzi się nie przestajnie swój lud, żeby so Twojemu mieniu czystywo powoprował od słońca skaczenia, aż do jego chowania. Pokorniczy knieży prosimy poswiedź tutaj nasze dary przez swojego Ducha, żebyś Ty bywaj żywo a krej Twojego Syna, naszego knieza Jezu Chrysta, kiż nam poruczył tutaj potaństwa świecić. W nocy, w którejś po śmierci budete zawątliw, dziękowasze soci, żonowasze ją wamasz, a podają swoim buczotnikom praju. Zmijcie, a jest czyścice gotowo. To je moje ciło, któreż będzie za was podate. Tak też zawodpojczy kiluch dziękowasze so żonowasze a podają swoim buczobnikom praju. Zmijcie, a pijcie wszyscy z nią. To je kiluch nowa wieczna zakonia.
moja krwi, kotraż bude za was a za všetkých přelata k vodovaniu ryšu. Čínče to na mě vzpomínají. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż knieżyna Twojego Syna, was i wiemy, ja was pożliwe cierpienie. Ja hodosne zła stanienia do niebezpieczeństwa czekamy do niż nie przyjdzie. Dziękuję, nie woprujemy Ci, tutun żywe a święty wopo. Prosimy Cię zladuj na dar swojej cyrkwie, szymi woprowane jenio, przez któryż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z ciłoma krew swojego Syna, zabyśmy ze Duchem Świętym napełnieni, byli jedno ciło, a jeden duch we Chrystusu. Wunnych z nas jest czynity wieczny dar, zabyśmy zlubione dziedzictwo docpili z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boha Rodzicielką Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrymi, a ze wszystkimi świętymi, na których zastupno prostu szetobu, co przeco nadziejemy. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoi, a z pomożeniu szło świata. Skrócuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skrócuj swojego służebnika, naszego bamża Francyskusa, naszego biskupa Heinricha z gromadność biskupów, ze wszemi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz mi wybudce modlitwy, tutaj je swoje osady, któż się tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pasimi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów a sotra na wszystkich, którzy się Tobie co spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam budźmy z nimi też my, to co nadziejemy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty święte wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dawasz Ci Boże mocne Ojcze, jednocze Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, radosność, wieki na wieki. Po wspomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy co śpiewać. Ojcze nasz, i w niebiesach, święco Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, łodaj nam nasze winy, jako my też łodawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od złego, daj mili pokoj naszym dniom, smil co nad nami a pomaj nam, żebyśmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniem wiści oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta.
Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. On nas woła do jednoty brato a sestro, tuż jo prosimy, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki si živa kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Sakramentszyła kreje naszego knieza Jezu Chrysta, da nam wieczne żywienie. Knieże Jezu Chrystcze, Syna żywo, Boga powoliwece z Duchom Świętym, przez swoją śmierć wytworzył. Umoż mi przez swoje święte człowiek, to się daj mi przed Sądem Liczy jinio Boże, katr zbiera rychy świata. Żywo Chrysta.
1326 modlíme sa netko po sviatém upraveniu. Džens si do mojho domu. Modlíme sa. Všeomocný Bože, sme přijeli za udávk věčného umoženia. Prosíme Cię, čím boli sa blíža hody, čím pokornejšie daj nám sa przygotować na hodné osvedčenie potajemstva narodzenia Twojego Syna przez Krista, naszego knieza. Dženca je 17 hodin meditatywny, adwentny nyszpo. Jutne kemsze svědčíme kruščice jutce 6 rano, modzinske, přizanknie so potom snedań na farie. Ministranča, kot siž maja Božinoce službu, maja 23. 11 hodin probu. Spowiedź je jutce ponđelo rano po kemšach a potom večer 18 hodin. W klostrze je spowiedź ponđelo a vutoro po konventnych kemšach. Rožuc modlíme sa farskiej cyrkwi 18 hodin 30 jutce večer. Utoro su nišpore ze shodoni ru, a to we farskiej cyrkwi tu pola nas 15 hodin sarskiej reči, a potom 17 hodin w niemskiej reči. W klosterskiej cyrkwi je hodona ra a hodony nišpor za dzieci 14 hodin 30 popolne na pocioch. Sjatočnu Božu pšu Jezusovom narodni, Božu nuc svedčíme v utoru, tu ve farskiej cyrkwi 22 hodin, sarskiej reči, a od napo 10 je hučmy přijot. V klosterskiej cyrkwi je Boža nuc hižo 21 hodin, nimski a vačanski reči. Preni dzień hut sredu potajkim su kemše, tu pola nas we farskiej cyrkwi 9 serskie napojenacze nimskie popone 2 niszpo. W klostrze rano napo 8 serskie, 9 konwentne napojenacze nimskie. Rańczy kemsze w obrubi spiewny kwartet w klostrze. Do kemszy je huczny przyjot na kemsze. Drugi sviaty dzień su kemše kruščice, a te ve kloštre kajš nedželo. Nišpo neje. Na nimskich kemšach bužanuja so ve farskiej cyrkwi nimscy vězni spěvarjo. Třetí sviaty dzień, to piatk, su kemše jole po nas 9. W Oklicy mamy drugi sviaty dzień, a tež 29. 9 hodin 30.
kemše. Sobotu na svedženju nevinovator džičatku su na kemšach dživičich tu v Farskej cirkvi, kajštež v kloštre vězni spivarja vúžanuja. V Kruščicach zatkaja sa vězni spivarja před věžu za zromadne záča. Vězni spivarja su popuču sobotu po kemšach Kukovie, Pančice, na Kimbarku, v Worklicach, na Horie a Nové Jasence. Piatk dotovo znova 10 v Jasence. Sobotu, novom liče 4. januára v Smečkicach. V hodiny noci a prenisjate džen je všude biskupská zbírka za pomocný skutk Adveniat. Bobalki za tuto zbírku sa dženca po kemšach udželia. Druhý sviaty džen je Kruščicach zbírka na Farsku cirkvi, kloštre Worklice za nádoky námestne. Příchodnú nedželu v Kruščicach za osadu, v Pančicach a Worklice za nádoky námestne. Nové leto je všude biskupská kolekta za Afriku. Věstní spivarjo, hromadža dom od domu za džičace misionský skutk. Misionský opor džiči nech oni na kemšach do korbika kolekte połoža. Utromny zapłać bo prajmy za širovace dary. Za piščele je so darivo 3 razy 100 euro, juno 2000, juno 505 a 50 euro. Juno 1001 euro. Na piščelovém nišpore je so naromadživo 805 a 80 euro. Za crkvi so darivo juno 300 euro. Svobodny crkvinski dawk za osadu juno 100 euro, za hodone kvitki voda nišću 100 euro. Prosimy roznošovarju katolského posoba přinošk za přichodne leto 2025 Roma džič. Listčiny za to sú v mapach přijotované. S tobom prošu všetkých abonentov, však je solica povyšivo abo za posol na 45 euro a v tutem zvisku Bederibor byste li sobo na to pokazali, za roznošovario čestno hamce skutkuja a dobrovoľne kojže tydzień przez sebe leto posol roznošuja a to Bederibor jeli buchu so jim abonenča na nikajke vašne džakoni pokazali. Proc intencije v Kloštorskej cirkvi za osadne kemše od 1. januára nového leta sem prosimy w przychodnych dniach przez mailku skazać. Also sztućci kemše w Kloštorskej cirkvi mieć, by doba nafaru i na mailku posłać dy a tako. Nitko še bože še punželu. Jutne kemše za kudy duše. Útoru večer je hodu na noc za osadu. Sredu prenisjate džen, nimski kemše za nebo Gabrielu Štolarovo manželsko Pavla živicha nebo i svojbnych. Štvrtk, druhý sjate džen rajnše za nebo Bjarnata Šmita manželsko rezu živicha nebo i svojbnych. Nimske za nebo Maria Pavla Škodu z Kozac, syna Jurija, nučka Hajka, Petzelta. Piatk rano, piatk ponesu večer kemše, ale rano dživičich. Za nebo Heinžu Maudorovu a manželsko Valda Mara ze Sarnjan. Sobotu na nevinovator džičatkach su kemše dživičich za nebo Farja Bena Špitanka z Bačena. A večer sobotu za nebo Vaurinca Kmeča, syna Mirčina z Kruščic. Přichodnú nedželu Sjatije svojbe rajnše za nebo Jurija Lipša ze Smečkec, dživiči sa v osadu a nimski kemše za nebo Jurija Novaka, manželsku hertu ze Udvoja. Přeju vám žonovanú nedželu. Kněz buď s vámi.
Bożony wszechmocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Dzieci w pokoju.